Talofa lenei foi taeao le Aso Faraile Samoa le lona 21 o Mati, ae o le faaopoopoga o tala lauiletio Polenisia. O le Afioga i le Faamasino Sili Justice Perez na molimau i le Aso Tofi o le vaiaso nei ananafi, 20 o Mati tauala i lana faafetai e tatala ai le afi eletise a le Matagaluega o le Faamasinoga. O le pe o le uila a le Malo ma taofia ai galuega a le Faamasinoga lea na molimau ai le Faamasino Sili sa tele aafiaga o galuega a le Faamasinoga. E tumu le faafetai ona o lea ua tatalaina le tatou afi eletise i lenei taeao e foia ai lenei faafitauli ua leva ona feagai ma le Faamasinoga. Ua matauina foi e le taugofie lenei galuega e pei ona saunoa, ae faafetai malo ona o outou tagatagai lenei vaega e lagolagoina ai le faatino a le Faamasinoga. Aua sa tolopo mataupu ua uma ona faatulaga pe afai ua i ai se faaletonu i le eletise. O le faafetai ua tauala i le afi eletise e fofo ai lea faafitauli ua leva ona feagai ma le Faamasinoga. Na agia foi le saunoaga a le Faamasino Sili sa i ai foi ia vaega o le Faamasinoga na manaomia ona faaleleia mo le siitia ai o ana galuega faatino, aemaise o masini pue leo o le Faamasinoga Maualuga ma le Faamasinoga Faaitumalo. Ua tau ane foi o le a faagasolo atu le faapipiina o masini pue leo i le Faamasinoga Faaitumalo ma le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. Aua e te faia le gaoioiga e te le manao e fai atu e le isi tagata ia te oe. O le fautuaga lena a le Afioga ia Luisa Fiu, a o le i tuua Samoa mo Niu Sila i le vaiaso nei, na ua faateia lona aiga i foliga o pusa pisupo na ia faatau atu i se tasi o faleoloa i Faleata mo le faalavelave o lona aiga. O le faleoloa lea e latalata lava i le ofisa na piki ai le taavale rent sa fia totogi e malaga ai i Aleipata. Ia na uma loa la lea ua uma ona totogi ma ifo loa faatau ma pusa pisupo e lima. Ia i ai ni mafaufauga foi na le faapea e se faaletonu. Ma o atu loa la ia lea ia mai le Aleipata. Na o masafafai ia, fai atu loa i tamaiti e lau atu pusa apa ma pusa pisupo ia i totonu o le fale. E lau atu ae e vaai mai e ese lava le isi pusa pisupo e ese foi le tape la e faapipii ai. Koe o la e tuu atu i lalo ae lifo le pefu. Oi, ia e tatala atuga ae mafiti ae i luga mea o kaponi o le apa ua uma ona tatala. Ia ae tumu i mea o palapala. Na uma loa laia, fai loa le matou tonu. E toe omai i Apia e toe faafoi. Na ou taua au talanoa lelei i le Saina. Fai atu, ua e manatua mai ia? Mai ia lea ou te manatua oe lea na faatau au pusa pisu. Fai atu, ia lea ua ou toe sau e faafoi mai au lau pusa lea na maua i tua leaga ua mamao tele le mea. Toe faafoi atu le pusa pisupo lea, fai mai laia e avatu leaga lea na ou alu e le i avea i totonu o le taavale. Ia na avatu loa laia tatala atuga, ia ae te i le Saina i le vaai mai, ia ese le mea lea ua mafiti atu. Na ou fautua lea i le Saina, ma ou fai i ai, ne i te i ua e masalosalo faapea o se mea ua fai e au ma lou aiga, o au lea e sau mai Niu Sila, e leai ou te le fai mea valea. O lea ua ou sau e avatu, e toe sui mai le pusa pisupo lea. Ma lau fautuaga ia te oe i lou faleoloa, a i ai nisi tagata e toe omai e faatau ni mea iā oe, e avatu ni latou pusa pisupo po o ni pusa eleni, na e tago lea e tatala lelei ona e ma faatau loa. Ia o le ituaiga mea la lea e maua aua e tauvalea outou. Aua e le faapea o le a tauvalea ai faleoloa o Saina, tauvalea ai ma pisinisi ma tagata fai pisinisi e maua mai ai ituaiga mea faapea. Ae pau le fautuaga i tatou atunuu, ia mataala ai ituaiga mea ia. Ia e alu atu e tilotilo muamua i lau faatau, aemaise lava mea ia o pusa apa ma pusa pisupo. Aua o mea la e iloa e le vaega o faalavelave. Ia tautuana ma outou e siaki muamua aua ua sese foi lava le ia e le i ai ni mafaufauga e i ai ni mea faapea e tutupu. Ae pau lea o le se fautuaga i le mamalu o le tatou atunuu, ia a fai ni faatau faapea, ia siaki muamua. Ae talosaga atu foi i nisi o faafogafoga mai po o ai e o lo o afai o oe lea sa e faia le mea mataga lea, tuu nei loa, aua e toe iu atu lava ia oe. Ia aua o le gaoi foi le mea lea. O si au fautuaga lena e avatu i lenei taimi, leaga o lea e faatali lau vaa e toe foi ai i Niu Sila. Ia manuia lava faasausauga. Le Afioga a Luisa Fiu i le tali mai ina ua tatou fesiligia i lea foi faaletonu. Ai nisi o tala, Ua i lima nei o leoleo le pasese lea na malaga mai Amerika Samoa i le Aso Tofi o le vaiaso nei ananafi i le malaga a le vaalele i Faleolo. ma maua ai e le Ofisa o le Tiute le pepa o fualaau faasaina ma le paipa e ula ai. O lea faiga ua se tasi o galuega faatino faaauau o le Ofisa o Tiute mo le malupuipuia o tuaoi faava-o-Malo i malae vaalele ma uafu o Samoa. Tala na o lenei taeao Samoa, manuia taualumaga o lenei aso, o se faaopoopoga o Tala Fou le 12.